Ahí está, ya ordenando ya. Bueno, entonces así amigos, cada uno de los músicos va Sama, gran músico, hermano lindo. Felicitaciones. Cierto, 60 años, ¿no? Yangata magta kashawa, 65, ya para, ya paró con qué. Muy bien, amigos, muchísimas gracias allá. Señorita, qué bien. Va usted a escuchar la música autóctona, música original de nuestro pueblo. ¿Ya, mamá? Muchas gracias por estar aquí. Bien, amigos, entonces, a ver, Ñacho Choracungui, ya están ya. A ver, ¿dónde vas a estar tú, papá? ¿Dónde? ¿En qué micrófono? Ahí, perfecto. Ya está todo. A ver, probando, a ver, mamá, papá, prueba. Dime, dime, dime. Oye, ese micrófono, abran pues. Ese micrófono, soy papá, soy, soy. Alfredo, por favor. Arnaldo, ¿dónde estaba Arnaldo? Recuerden, amigos, señores del equipo, acá tenemos jurados, por favor, con mucho respeto, papá, no es por gusto. Estamos garantizando un espectáculo como debe ser, como el público se lo merece. No es un espectáculo a medias y en verdad en esta etapa clasificatoria no estamos levantando un escenario, pero sí lo vamos a hacer en la final, un escenario espectacular para que todos nuestros finalistas puedan disfrutar y puedan participar como debe ser, ¿ya? Lo hemos hecho en las 5 ediciones en plena plaza, antes Jaferia Jacaran Oaje, Plaza de Toros Karan Chaluachopi, Chaypin karqan riki chaypi wayqaykuna panaykuna tupayranchis. Kunanqa ya Centro de Salud, Hospital hatarikuchin. Hayk'aqta tukunqaku chaytari, ay pisiparuni suyasqaypis hermanos. Yo quiero, ¿ah? Mana riki. Imacha kanqa, ay vida caracho. Ya, listo. Entonces, ¿qué nos está faltando, papá, por favor? Hay que hacer bien. No, bueno, pero ya debe estar, hermano Alfredito, ya debe estar eso ya puesto. Vamos, papá, está bien, está bien. Ama fiñakusunchu macheja y menos los Ya, ahora sí, probando los micrófonos, por favor. Los señores asistentes, por favor, prueben micrófonos. A ver, uno por uno. Espérate, papá. Ay, ay, ay. Disculpa, disculpa. Les va a decir para que prueben, ¿ya? Vamos probando ya. Hola, hola. Listo, hola, ya está ya. Hola, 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 hola. Ya, ahora sí. Hola, hola. Chayap, chayap, ya. A ver, la señora, señora, prueba. Tuji, mamá, tuji, rimari, rimari. Hola, hola. Sí, está bien. Rime, rime, hola. Hola, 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 hola. Hola, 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 hola. Jurado, ¿se escucha? Sí. A ver, mamá, Han, rime, rime. Hola, hola, hola. Jurado, perfecto. Sí. ¿Tu papá? Ya, sí. Amaña, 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 janja. A ver, probando disco acá, don Guachi, te guachi. Vamos con este micrófono. Habla, habla. Hola, hola, hola. Prueba, prueba. Hola, hola. Amaña, mamá, janja, este. Nada acá, nada. Nada, nada, no hay. Probando, probando. Hola, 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 probando, probando. Probando, probando. Van a cambiar cable, sí hay que cambiar. Hola, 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 hola. Hola, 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 hola. Hola, hola. ¿Ah? Hola, hola. Hola, hola. Otro micro, pásame. Con paciencia, amigos. Esto tiene que ser un bonito espectáculo, amigos. No vamos a darles un espectáculo a medias. ¿Está bien o no? Un aplauso para nuestros amigos técnicos, ¿ya? El aplauso, amigos. Eso, muchísimas gracias, amigos. Siempre hay que premiarles con un aplauso. Hola, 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 hola. Hay que mejorar ese micrófono, Hola, por favor. hola. Jurado, digan ustedes. Hola, hola, hola. Hola, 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 hola. Probando, Amaña, probando. janja. Probando, probando. Ya, perfecto, ya está ahí bien, ¿no? Ya, ahí, hermano, tú. Ya está, Washington. Probando, probando, probando. Washington, ya, ahí no. Ya está, ya está. Ahora tú. Espera, ya, ya falta, ya falta. Habla nomás, habla, habla. Allá no hay, allá no hay. Hola, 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 hola. Ya, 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 ya. Ya. 7, 7, vamos. Ujú. A ver, probando. Hola, hola, hola. Sí, aumenta, aumenta volumen, aumenta volumen. Aumenta volumen, por favor. Aumenta volumen. Ya, ajá, ya. Vayan preparando las que han traído chicha, por favor. Hola, hola, Ay, hola, pica, sí, ajá. hola. Pero odrepe, mamá, mana, vaso peja. Odrepe, Baja odrepe. un poquito. Ahora sí. Prueba, papá, prueba, prueba. Probando, Toca, toca. probando, probando. Proba- Ya, perfecto, muy, muy bien. Ahora, Probando, sube. probando. Ahora tú, papá, prueba. Acerca. Aló, aló, aló. Toca, toca ahí. Ya. Volumen ahí. Ya, ¿no? Perfecto, ya está. Rolandito. Listo. A ver, ¿quién achata más? Ah, toca ahí. Espérate. Sí, ¿no? Está bien, perfecto. El público dice perfecto. Muchas gracias, amigos, por haber esperado. Ahora sí, con Anja Yactamasí, Grimanesa, es tuyo, mamacita linda. Entonces, esto, el primer tema es solamente calentamiento. ¿Ya? Primer tema. El segundo tema entra en concurso. ¿Está claro? Primero es presentación, presentación, entrenamiento. Sí, sí, sí. Entrenamiento. Ya, mamacita, entrenamiento. Y segundo tema, ya entra en concurso, ¿ya? Entonces, vamos amigos, entonces ya de una vez arrancamos entonces. Wayqi, kunanqa eso sí, me dejen ma. Vamos a ver, adelante. Cante. Chayrami, chayrami. Chayayramushani, chayrami, chayrami, chayayramushani. Wayrachawan, chirichawan, juntastayukuspa. Chirichawan, wayrachawan, juntastayukuspa. Wayrari, imanawasunta, imanawasunta, kay runaq wawari, imanawasunta, kay runaq wawari, imanawasunta, imanawasunta. Willasayki maymantachus kani chayta, amaymapas willasayki maymantachus kani chayta. Kayushani Coyorquilla llaqtaymanta, nuqallaqa kayushani Coyorquilla llaqtaymanta, Coyorquilla llaqtaymanta. Un rato, un rato. El aplauso, amigos. Eso es. Muy bien, amigos. Muchísimas gracias por el aplauso. Saynachata, wayqikuna, panaykuna. En verdad, ¿qué podemos esperar? ¿Qué más podemos exigir a nuestros hermanos mayores? También un poquito hay que entender, ¿ah? A veces el oído ya falla, ¿no es cierto? A veces joviña kashan, upaña kashan. ¿Y qué podemos decir de nuestros hermanos de 80 años? Sewsachay, wasata wasaparamuni sewsachay, lisay lisara sewsachay, mataqa uquy uquta sewsachay. Espérense, espérense. Ñuqa, ñuqa, nisqaykis imay horastan qallarinkichis concursopan, ¿ya? No, adelante. Concurso mañana, qallarin, conmigo, conmigo, por favor, ¿ya? Entonces, una vez más, ¿no? ¿Comprensible o no? ¿Sí o no? Así es pues la vida. Ah, caramba, ahí está Edson. Edson ha sacado a su señora esposa también para que pueda disfrutar. Muy bien, Edson, así es. Gracias también por aquí, hermano lindo. De papá. Muchísimas gracias. Acá hubo tantas personas. Ahora sí, con Ángel, eso sí, entra en concurso Grimanesa. ¿Cuántos minutos son, Grimanesa? 6 minutos. Tú tienes que controlar, mami. Para eso estás ahí. ¿Ya? Entonces, listo. Vamos a arrancar entonces. Atención, amigos. Wayqikuna, panaykuna. Muchísimas gracias. Primero, entonces, un fuerte aplauso. Wasata wasaparamuni Sewsachay, lisay lisara sewsachay, mataqa uquy uquta sewsachay. Wasata wasaparamuni sewsachay, lisay lisara Sewsachay, mataqa uquy uquta sewsachay. Hakuchu purirakamusun sewsachay, akamusun. Qullushanankama siwsachay, taytayki qullushanankama siwsachay. Richaramuptinqa siwsachay, taytayki richaramuptinqa siwsachay. Mamayki siwsachay, ñuqata siwsachay. Richaramuptinqa siwsachay, taytayki richaramuptinqa siwsachay. Siwsachay, ñuqata siwsachay. Siwsachay, ñuqata nisayki siwsachay. Bailo más tuyo, bailo más tuyo. Tapawaycho, tapawaycho, tapawaycho. Paca tatayuway, no kayatawan tatay, no kayatawan tatayuway, tatayuway. Hola, Bamba sumayo, hola bamba sumayo, Pillarachanti mulaya, pa, pillarachanti mulaya, pa, mulaya, pa, mulay tarta, pa, shaypas, mulay tarta, pa, shaypas, parjucharanta, ubichumpu, way, rayatacharanta, ubichumpu, way, ubichumpu, way. Mulaytaqa, Pasaypas, mulaytaqa, pasaypas, parejucharanta, rayatacharanta, wachumpu, way, wachumpu, way. Ya está chay, chayachu. Muy bien. Ese es el aplauso, amigos. Gracias, amigos. En Achatan Tajliacuna, gracias, amigos, que efectivamente así se les premia con el aplauso. Los músicos lo que necesitan no es plata. Que hay sombreros de churrari, me juntar Pero no es eso, pues, sino es el, Ya no, ya, pues, ya. el aplauso, amigos. Seina Chatan Guayajecuna Panecuna presentaron con la primera agrupación. Muchísimas gracias. Green Vanessa, muchas gracias. Ya, haku chaqayman. Hakuch, kunanja, Samarakamuich. Samarakamuich. Ya, hermano lindo, gracias, Washington. Muchísimas gracias, hermano lindo. Muchas gracias, mamacita linda. Así que sigo recomendando, ¿ya? Yapan, conjunto con Acuna, Pasayamunchay, Yeja, Uyarichis. Sobre todo Chacamachay. Ahora le toca a Chacamachay. ¿Ya? Entonces, por favor, pasayamuchis a Chacamachay. Vamos a ver entonces a nuestros amigos del grupo musical Campanachayo. ¡Wow, mamacita linda! Ajachatata. De Coyulque, la chichita, mamacita. Chayraq apukunaman mamacita linda kunan kaychata a ver jaywayrusaq llapallan almakunaman almas benditas para todos ustedes llapallan awkunchikkunata ah, kashan riki waq altope malmanya chay Coyllurquipi ima llaqtaykipiqa iman kashan ima tintayparo apu tintayparo apu llapallaykispaq apu pachamama qampaq sumaq mamacita linda apu pachamama sumaqta aparikunapaq kay llallinakuy Guillermochan tomayrunqakuna aqachata miski qura aqachata aparamusaqkuriki Naña, salud, salud, llapallaykisun wayqi, ¿ah? Salud, salud, salud. Salud, hermanos, por ahí. Eso, hermano. Salud por acá. Hey. Güerajocha Fred. Y matan hawashanki, ya, yanqata, y matapas hawashao, ja. Salud, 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 salud. Muchísimas gracias. Salud. Mamacita linda, muchas gracias. Este es para el desayuno, la palta más. Queja palta coyllurquina casi, mamacita linda. Alguien miski coyllurquina en suma warmi. Ay, añañao. Pojorachesa. Hola, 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 hola. Así. En mi almada lo va a hacer madurar. Mamacita, chaytancho, mamacita linda. Mamacita, dámelo acá a mi hermano, a Hernancito. Oye, Hernán, hasta qhasquntapas tomaykachasqataq. Chaymanta qhasqunmanta uraykama pasaykun chay, pues chakishanpas chariki. Claro, chakishan ariki. Muy bien, gracias mamacita linda, muchas gracias por la paltita, por favor, guárdamelo ahí. Por favor. Por favor. Papá, necesito un ayudante, ¿alguien me puede ayudar? Acá tengo un cariño de revistas, ¿alguien me lo puede repartir? A ver, un voluntario, no. Ahí está, mi hermano. Ahí está. ¿Qué tal van la crianza de chanchos, hermano lindo? Tú eres un... ¿Ya no, ya? ¿Qué ha pasado? ¿Cuál es tu nombre? Coaquira. Jorgito Coaquira. Hermano lindo, kaychata llikiri, revista chakuna kashan, llapallanpaq, ¿ya? Primeruta, primeruta leespaykis, waqaychayrunkis revista chata, ¿ya? ¿Ya? Tú, al último, está sorteo, al último, tú eres fondista, ya. Chaychapi, waqchapi, tiyarikuy. Ahí está la silla, mira, malta, jawashanki. Muchas gracias, hermanos. Wayqaykuna, panaykuna, ¿ya probaron ya los micrófonos? Sí. Ya, uyaricha, 1, 2 uyaricha. y 3. Ahí está, 1, 1. 2 y 3. Ahí está, ya Hola, está. hola. Allá. Hola, hola. Ahora sí. Hola, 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 hola. Ahora. Ya, ya, papá, ya está, ya, ya. Ya, kashan. Jampa, tinyaguita más, tinyaguita, toque. ¿Se escucha? Curados, ¿se escucha? Fresito, ¿se escucha? Un poquito aumenten a ese tiña, por favor, a esa tiña. Por favor. A la tiña, a la tiña. A ver ahí. Ah, asuykunaykichis, ya? Mamitaykuna. Ama jaropicho micrófono si no, sirkachapi, pama, ya? Antes hayki sipasllara sumaq pasña kashaqtiykiqa jaruchan uyarichirurankiya. Riki, kunanqa laduchampi, mamá. Wiraquchaykipa ninrinpi hina rimanki, chaynachata rimanayki sirkachapi, ya? Mamá, uyarishankichu sirkachapi rimana. Ahora sí, sí. Jampas wiraqucha, lawitaykita toque, ma. Se oye, perfecto, gracias, Fred. Ya, tinya. La tinya, perfecto, ya. Kunanja, eso sí, listo. Ahora sí, kunanja, wayqaykuna, panaykuna, listo. Estamos amigos, amigos, con la agrupación musical Campanachayo. Ellos vienen desde la comunidad de Chacamachay, del distrito de Mara, tierra de campeones, amigos. Lo vamos a tributar con un fuerte aplauso. Ahí está. Había venido con su hinchada. Con Ángel, eso sí. Rimerunquicho, ahí está tu micrófono. Ahí está, suye. Acá, mi estimado. No, va a hablar un poquito, pero chicallanta, 2 minutos. Ya, que échame, ya. Bueno, muchísimas gracias, papá lindo. Taytaykuna, mamaykuna, hatun umalliqkuna, hatun wasimanta lluqsimuqkuna. Ñuqayku apamushayku takiykota, ñawpaq abueluyku, tatara abueluyku yachachiwasqankuta. Hatun umalliqkuna llipi llaqtamanta. Hola. Ya, gracias. Señores. Perfecto, muy bien, muchísimas gracias. Apuninakuri, chaypi kashan orqo apuninakuri, paykunawan riki. Ay, María Purísima. Amaro Pusima, señor. Amaro Pusima. Ahí está, muy bien, saynachat paykunaqa. Muy bien, amigos. En estos momentos, amigos, la agrupación musical Campanachayo desde Chacamachay y Mara. Adelante con la interpretación de calentamiento, ¿ya? Ensayo, ensayo, ¿ya? Ensayo, ensayo, kashan. 4 minutos, ensayo, ¿ya? Listo, ahora sí. Adelante con el tema musical Campanachayo. Machupaq payapaq puklla Pukllaraykusunchis turay Qaswaraykusunchis turay Qaswanallanchis pampapi Tusunallanchis pampapi Qaswanallanchis pampapi Ay wifalalay wifalay Ay waywalalay wifalay Ay wifalalay wifalay Ay waywalalay wifalay Ususinay Margarita, suyllurchay waqanki, imallamantas qamri waqanki, suyllurchay waqanki, suyllurchay waqanki, chutichanuqa waqayushayman, suyllurchay waqanki, sapachalayña, suluchalayña, kashaspa suyllurchay, suyllurchay waqanki. Ay, wifalay, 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 wifalay. Apakapuway, pusakapuway, carnaval. Apakapuway, pusakapuway, carnaval. Manallapuni chaymanchu carnaval. Manallapuni qhipa chaymanchu carnaval. Qirallaqtiqa, qhipallaqtiqa carnaval. Qhipallaqtiqa, qirallaqtiqa carnaval. Tayta mamay chachiwaman carnaval. Tayta mamay chachiwaman carnaval. Wayfalalalay, wayfalalalay, wayfalay. Wayfalalalay, wayfalalalay, wayfalay. Wayfalalalay, wayfalalalay, wayfalay. Listo, ese es el calentamiento. Ñachu, joñoreronquisña manachu kampas. Pero la ducha que manchura Joñoreronquisña machu. Chirimanta hamushanki jaliki. Qasamanta hamushayku. Ahora sí. Chakamachayman hamshayku. Qasamanta. Chakamachay. Ah. Kamachisqan. Apamurankichu caña cañasuta manachu. Cañasuta apamuranki? Riki apamushayay cañasuta. Chaychawan joñerinaykis por qué? Chaykutapas. Kukachaykupas kashanmi. Mayta mamá. Kukachay kashan. Ah, cierto. Ahí está, cocas. Chuspapas kashanmi wayaqaykuna qhawarisima. Imataq sutin kay Sombrero. sombrero sutin? Saynachu sutin? Mano mano sun montera. Monte, ah, ama llullakuwashankichu, ah. Montera riki. De montera. Ya este Eustaquio Hamps, Montera. Chaymanta kay qhipapi llikllachu ima chay? Lishla. Lliklla. Ñaypa lishla. Ajá. Ñaypa lishla. Ñawpa liqlaykun. Cierto, kayqa ovejachamanta niki. Manan kasqachu kayqa no es sintético, ah. Kayqa ovejachamanta niki. Ovejamanta Kay- kay natural llapan pacha. Kay pachar imat sutin kay Almilla. almilla. Chamarrachaykun kaykuna. A ver, mamá han, kay imataq kay kashan? Chamarra. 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 Ujupi ima kashan? Chaypipas chaynaltaqmi Ma, pero al, almilla, kashan. almilla. Pero qhasquchama manaraq imatapas churakushaqtiki imatan chay ujuchapi churakunki. Kukachay kay Mana, mana, mana. Kay ujupi, ujupi, ujupi. Iman sutin, ¿cómo se llama? Almilla. Almilla, pero almilla ujupiri, machu hinallachu. Mana hinalla kan, hinalla. Chusaqlla. Usaqlla, chaymi ñawpaq testamintayku ñuqayku kasqa karan. Kunanqa, kunan señoritakunaqa churayakunku imaymanachakunata churayakunku maqtan qhawananpaq riki? Ah, maqtan qhawananpaq. Kunanqa señoritakunaqa uhu qhawarinankupaq hinataqa p'acharkunku nuevo cambio muy Ah, buena. A veces jala. Kunanqa ñawpaq vestimintayku ñuqayku purishayku. Rik, antes kunanqa jalasikillan purishanku chikakunapas. Ari. Ah, ah, tatawa. Verdad. Qarikuna chayta chumpunankuman qarikuna mana riki. No? Chayta Kaypi mama, kay ujupiñata kashi iman kay, kay kashin. Chumpi chaymi. Chumpi. Chumpi Ay mama han kay chumpi. Hayka punchawpi haypi hayka killapin chayta Ruwanki. Tejiyku. Ajá. Semanapi, iskay semanapi. Aynapi tejiyku kay chumpiykuta. Iskay semanapi. Ajá. Ovejamanta. Ovejamanta ariki, Ovejamanta, claro. Paypa sutimi t'ika chumpi. Tika chumpi. Chumpi, kay. Tika chumpi. Chaymanta ch'uspa kaypi kashan. Chaymanta kashan kay. Imataq kay? Primera pollera. Pollera chay q'aytumanta kama. Cierto, chaypas, ah, pollera. Chaypa kashan ovejamanta. Chaymanta Chaymanta kama awayku aychakunatapas. chayta ariki. Awayku. Chay chayllachu kashan ukhupiri aswanchu kashanpis. Kaycha ankayna. Chay chay chayri ima sutin? Chaylla, chaylla iskaymi. Chay chay sutin ima? Pollera. Nachayku, mantilla chayku. Ya. Chayku. Mantilla. Mantilla ukhu chayku. Mantilla. Ukhupiri ukhupiri kashanchu Mana imapis. kanñachu imapis. Ah, Chaylla. Llapanta, señor, Saya, tapuwankiku fa. imaynataq. Tiyarpatamun chay, sayatakum chao. Sehayku. Ah, Hariri, a ver, imaynan hari pachakun. Mama, chay uqutari machu seqo apamuran, machu seqota apamuran. Ay, Seqo. Ma kanchu. mana kanchu. A ver, wiraqucha han, am umaykimanta pacha, imataq kay kashan sombrero. Sombrero, ñawpaq pursqayku imayna karayku vestimiento carnavalpi, aynatam vestikamuyku yachaytaqmi abueluyki yachachiwaranku. Bueno, verdaderamente que Reatela representan May. Mana, chaymanta, vamos por partes. Kay iri, kay hawapi kaq. Saco como chamarra. Ajá. Ocupa cara almilla. Apamurankiri. Mana kunkaramusqani papaykuna. Chayta kunan calificación, calificación, ah, calificación chay apamusqaykita. Chayta. Chaymi kunan kay warankaytaqmi kashan. Chayna ñuqayku riki costumbre kan riki hatun pitupi warkanakunaykupaq. Ajá, chay kayta siempre utilizayku. Pikuna chaypi warakanakunki. Ñuqayku warakanakuyku wichayqapa, urayqapa, mara, pisaqasa, entre comunidades, entre comunidades. Y wañunkuchu solamente. Wañunkayki chaypiqa aypis hapirachisunkichik p'anawan waykunki, kawallupi waykunki, wark'awan waykunki. Chayna machu machuykuna centro waykuq p'anawan, surajiwan, kawallupi. Ahora sí. Kay ukhupiri, a ver, pantalón. Ima suti? Ah, chun chumpi, han. Chumpi kashan. Chaytaqa kayta saqtamaran mamitay. Wark'ayuq liwiyqa ñuqayku wark'amanpas Chay saqtaman recuerdota loqa hapishani kunankama. Kuman kunankama hapishani recuerdota mamaypa saqrasqanta. Ukhuma ukhuma chay pantalón. Pantalón ñi kayasqa pantalón ñi, chayna mana karanchu. Pantalonllawan mana ñuqayku karanchu uku ukuykupi imañinchismi ñawpaq ukunchis kaqtaqa anchay mana kanchu. Hina ñuqaykupas kayku pantalonchunawan churaykuspayku. Imata ukhupiri sutin karanri kaqtin. Mana karanchu Fontello, ukhupiqa fontello, pantalón ukhupiqa fontello. Ajá. Ukhupi, pantalón ukhupi. Kayman nishanchik calzoncillo nispa, anchaymi fontellón. Y qanqa mana calzoncillo hamusqanki. Mana mana fontellón hamuni. Ah, tatao. Chaymanta uquta. Usutaqa kunan riki karan ñuqaykuq ñawpa abueluykupi siqucha. Riki mana kay pastopi llama kunkamanta Allqu mikhun chay. chayta allqu aparapun. Huk'ucha aparapun. Chay hermirachapas aparapun. Entonces anchayraykupi mana chayta ancha tarikunachu. Listo, ya la vayan chayqa ya bajaykasto conchisma. Wayqikuna panaykuna. Bien amigos, ahora sí, con concurso mapaseiso ya, ya ñakuyman ya. Kayqa haykunqa ya ñakuyman. Listo, ya, ahora sí, vamos a empezar amigos, atención, con Ángel, eso sí, entramos en concurso, ya ñakuyman paseicuso, con vamos con el tema musical, inmediatamente, mamacita, de una vez, ya. Listo, vamos entonces en concurso. Kunan concurso mapaseicuchis, kayta kichawan. 1, 2, 3, adelante. Pukllay hamusqa, pukllay machu paqpayapaq, pukllay. Pukllay hamusqa, juego machu paqpayapaq, pukllay. Haku turallay qhashwasun, haku ñañallay qhashwasun, qhashwanallanchis pampapi, tusunallanchis pampapi. Haku turallay qhashwasun, haku ñañallay qhashwasun, qhashwanallanchis patapiqa, erayachullas wiñashasqa. Qhashwanallanchis pampapiqa, pataqachullas wiñashasqa. Hakuturallay pampasun, hakuturallay parpasun. Ay we balalay we balay, ay we balalay we balay, ay we balalay we balay, ay we balalay we balay. Ususinay Margarita, suyllurchay waqanki, imallamantas qanri waqanki, suyllurchay waqanki, suyllurchay waqanki. Sutiychanqa waqayushayman, suyllurchay waqanki, sutiychanqa llakiyushayman, suyllurchay waqanki, suyllurchay waqanki. Wifalalay, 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 wifalalay. Apakapuway, pusakapuway, carnaval. Apakapuway, pusakapuway, carnaval. Manallapuni kirashaymanchu carnaval. Manallapuni qhipashaymanchu carnaval. Kirallaqtinqa qhipallaqtinqa carnaval. Kirallaqtinqa qhipallaqtinqa carnaval. Tayta mamay chaqwaqachiwanman carnaval. Ñaña turay chaqchiqnikuwanman carnaval. Wifalalay, wifalalay, wifalay. Wifalalay, wifalalay, wifalay. Ay, wifalalay, wifalalay, wifalay. Ay, wifalalay, wifalalay, wifalay. Perfecto, amigos. El tiempo cumplido. El aplauso para esta agrupación Campanacheyo desde Chacamachay, Mara. Muchísimas gracias, mamacita. Gracias, mamacita Cuna. Ya, guayquicuna. Gracias. Gracias. Gracias, Listo. gracias, señores. Perfecto, muchísimas gracias. A A ver. ver. Kay, Gracias, kay taytay, chama. mamay, Ya, ahora sí. gracias. Kay chama hamuychis fotochata urquyusqaykichik kay chama. Ya, a ver. Kay wiraquchaman kasunkichik wiraquchaman, wiraquchaman. Bien, amigos, así es. Vamos a ver entonces, mientras nosotros, mientras se van sacando fotito, amigos, nuestros hermanos de Chacamachay, comunidad de Chacamachay, distrito de Mara, esta agrupación Campanachayo, efectivamente, son adultos que pasan los 80 años. Fíjense también, uno de nuestros hermanos muy especial y discapacitado también, por supuesto, para eso, para la música, no hay límites, amigos. Bien, entonces, jurado, están ustedes calificando bien, ¿no? ¿Qué tal? Están bien, se están pasando las expectativas. Gracias, Freta Redondo, gracias, Ferdinand García, gracias, Jesús Rolando Chalco, profesionales, amigos, guayjaykuna, panaykuna. Amigo, ¿qué tal? Muy buenos días. ¿Qué tal? ¿Qué tal, amigo? ¿De dónde vienes tú? De Cusco, ¿De qué parte de Cusco? de Santiago, ¿cómo se llama? De Manahuañonja. ¿Y siempre vienes por acá? Por el trabajo, ¿cómo se llama? Que estoy trabajando con una empresa minera. Ah, ¿qué haces? Trabajando, ¿cómo se llama? En la empresa. ¿Pero qué trabajo, pe? ¿Qué cosas haces? ¿Cómo se llama? En acabados. En acabados. Tú eres un albanil. Sí, justamente soy albanil. ¿Tu nombre? Valerio. Valerito, con mucho gusto, hermano, estás admirando, fíjate, estos músicos, ¿verdad? Así es. Bien. Ah, su mamacita, hanlla, zapallek, tantataja. Osata, osata, tocorazón, ¿qué más? ¿Qué tal, mamá Imena? ¿Sutiqueja? Noqaqa ch'uqirimanta kashani, Irene Cabrera Gallegos. Irene Cabrera Gallegos. Janja, de Guayajechaipa, este, mi hermano tiyan kashanki de Huirajocha, empresa piti llanka. Ah, Sobrino, ¿qué te dicen? sobrino de Ronald, creo. También, claro, está trabajando, ¿no? Así es. ¿Ah? Ah, qué bonito, de rojo. Qué mamacita linda, de rojo todavía has Hola. venido, fíjate hoy día. Hola, mamacita, ¿qué comunidad? Hola, hola, hola. Hola, hola, hola. Penqayllaña kasqa kay señoracha. Parece ser soltera, jayra, jayra kasqa. Chucaro yegua kasqa, sayna. Ay, vida. Mi hermano, caballero, un gran gusto, enorme gusto tenerte por acá, caballero. Muy buenos días. Yo soy nato de acá, de Challhuahuacho. ¿Cuál es su nombre, caballero? ¿Cómo? Su nombre. Néstor de la Torre Contreras. De la Torre Contreras, son efectivamente de la familia Challuahuachina. Carambas, ¿usted ha visto a Chalhuahuacho formarse cuando era todavía centro poblado? Sí, sí, antes era pues triste la población. Teníamos casitas de paja y ahora se ha transformado pues gracias a la mina. Así es. ¿Cuántos años, caballero? Yo tengo 87 años. 87 años. ¿Cuántos hijos aquí, chalhuahuachinos? ¿Cómo? ¿Cuántos hijos? Bueno, tengo numerosos hijos. No había televisión, ¿no? 7. 7 hijos, no había televisión. 8. ¿Un hombre? Néstor de la Torre Contreras. Sí, lo conozco a su hijo. Ajá, a don Néstor lo conozco. Está acá. Está, es, vive en el extranjero. Pero alguna vez vino, pues vino, volvió. Bueno, no viene, de vez en cuando nomás, hasta el Cusco nomás viene. Bueno, un saludo a Radio Surfo y caballero, ahí está, le están mirando. Claro, por supuesto, un saludo especial para el organizador, que Radio Surfo. Gracias a la mina también, que estimula pues a los artistas de antes. Muchas gracias, caballero, mucho gusto. Señora linda, un gusto. Desde allá la estuve mirando hace rato. Usted es la esposa. ¿Cuál es su nombre? María Natalia Vaca. María. María Natalia Vaca Farfán. María Natalie. Vaca Farfán. Esos apellidos son típicos chalhuahuachinos. Sí, desde chica y nacido acá en Chile. ¿Hace cuántos años nació? No, todavía tengo ya 83 años. ¿Don Daniel es su hermano? Daniel Encalada, sí. Mi primo. Ah, su primo. No, Farfán, Daniel Farfán. Daniel Farfán también mi primo de Farfán. Mi tocayo Guillermo Farfán. Guillermo. De Choajere. De Chirajere también es mi parente todavía, pues es mi Bueno, los Farfanes son de aquí, pues, vean. Usted ha visto todavía sacaban oro por ahí, pisaban también, ¿no? Claro, no, antes no había pues, nada, pues. Entonces todo paja era pues, cuando hemos venido. Yo primero he hecho la casa de calamina. Después ya poco a poco han hecho pues, gentes, bien. Entonces, tres nomás hemos hecho, Neymé, después, ¿cómo se llama? Alfredo Encalada y era, pues, ¿cómo se llama? Benedicto Alarcón. Eso nomás todavía. Después ya poco a poco han cambiado. Señora linda, ¿su nombre me repite? María Natalia Vaca Farfán. María Natalia Vaca Farfán. Vaca Farfán. Señora linda, mucho gusto. Gracias por estar aquí con nosotros, ¿ya? Muchas gracias. Gracias, muchas gracias. Qué bien, amigos, en Nahuayactamasikuna ya pasaron, ya está en el escenario, amigos. Atención, la tercera agrupación, Encantos de Majerua. Ellos vienen desde la comunidad de Jeuña. Ahí están mis hermanos, Kay Anapacha, Kay Anahuara, Pachaycusja, Paiconajre, que mamitanchicona, Kaishan. Rápidamente, ¿ya probaron el micrófono? ¿Ya probaron el micrófono? Por favor, rapidito, por favor, ustedes, amigos. Mamacita linda, Iman Sutiquija. Hermenegilda. Hermenegilda Puma, esposa de don Faustino Cruz. Dije, mamacita linda. Sí. Dos goten, mamacita, misqueta, mejorata, mejorachihuanque. Chaymanta, mana, junjay, muy mancho, mamá. Sugira y kawach, y me inamarse, me juicachihuanque, ma, caran. Dije, mamacita, doña Hermenegilda. Jai kawatayo. 72. 72 años. Mamá de nuestro alcalde de Chalhuahuacho, ¿ah? Mamá de nuestro alcalde de Chalhuahuacho, Fred. Es mamá de Iván. Bien, mamacita linda, Hermenegilda. Mamá, Iman Sutiki. Sí, su amané Chayanca. Ay, kawatayo. 80 años. 80 años. Ya pakushan kishpachu campas. Ya pakushan manacha. Man, mana. Aló, aló, aló. Tiene esposo. Aló. ¿Quién es? Víctor Alcaba. Oye, Víctor, Víctor Banjarini, abajo, hatun suyumare, Arequipa camarini, paywan. Sí. Wasipi chukashan. Wasipi kashan. Ay, casi ya, paypas un jukushan riki, ya watachejo ñeriki. Ajá. Ay, watayoj peri. Paypas casi 80. Casi 80. Bueno. Saluda y kapanki mamá ya, Víctor, ¿ya? Mamacita linda, ima sutiki. Remigia Ayquipa Alejo. Ima? Remigia Ayquipa Alejo. Remigia Ayquipa Alejo, hayka watayuq? 67. 67 watayuq. Manapascha aschatawan china. ¿Ah? 67, pe. Ya, mamacita linda. Muy bien, doña Remigia. Oiga, aquí ver nuevamente a este mi amigo también, otro gran músico, hermano. Papá lindo, preséntate, tu nombre. Ah, ñuqaykun kay agrupación Radio Surf apamushayku. Buenos días, Radio Surf, buenos días. Ah, ñuqaq sutiymi Donato Sama, Wilka. Buenos días, señor Radio Surfio, Jurado. Buenos días, ñuqan kani 65 años. Gracias, Donatito, gracias. ¿Ah? Gracias, chaylatan saludaykamuyki, señor. Kunan mandolineo hamusanki, wakinpiqa apamunki hasta arpatapas tocasqanki. ¿Quién? Ima, ima, ima faltasunki yachay? Yachayqa faltawan violintapis tocani, arpatapis tocani, llapantan tocani, qinatapas. La. Muchas gracias, Donatito. Mi hermano, mi wayki, mi brother, Faustino Cruz. Un fuerte aplauso, amigos. Buenos días, wayqiy Guillermo. Buenos días, llapallanchis Radio Surf uyariq. Buenos días, Huiracocha juradukuna, Huiracocha de la empresa, qankunapaq ñuqayku hamushayku Encantos de Maquero nisqa sumaq takichata apayakuspa qichwachamanta adulto mayor. Ojalá qankunapaq allin kanman chay takicha, agraduykispa kanman chay takichayku ñawpa usucha ñawpa takicha wayqmanaya. Gran comunicador, gran hombre de micrófono también, hombre de cuentos, mitos, leyendas e historias que también nos apoya a través de la radio. Bueno, muchísimas gracias, amigos. Kaypita, a ver, ¿quién falta? A ver, toca, toca, papá. Muy buenos días. ¿Tu nombre, papá? Wayqlay, buenos días. Sutiymi Mauro Corpuna Andrade. Maurito, ¿cuántos años? 6'4. 6'4, el más chibolo, ¿ah? El más chibolo había sido 6'4. Bien, amigos, aquí están el conjunto. Atención, amigos, este es el conjunto Encantos de Maquerua. Un fuerte aplauso para ellos. El aplauso, amigo. Maita, aplauso. Entonces, uyariwaychik, ¿ya? Uyariwaychik. Hola. Micrófono llaman, asuykunkichik. Maita micrófono y jampa. Ah, ya está con cable, ¿no? Ah, toca, papá, toca. Hola, hola. Sí, perfecto, ¿no? Está bien, ¿no? Sí, juraditos, por favor, por favorcito. ¿Está bien? Ahora aquí, aquí con Donato. Ya, perfecto. Ya. Hola, hola. Aló, aló, aló. Hola, hola. Hola, sí. A ver, amigos. Hola, hola, Oiga, hola, aquí. Hola, hola, hola. Ah, mira, ve. En las redes sociales me están mirando. Hola. Ah, desde Italia. Ah. Oiga, este es desde la luna, me están mirando. A ver, wayqaykuna, muchísimas gracias. Sarita, para ti, mamacita linda. Después, Zulemita López. Uy, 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 Zulemita. Como quisiera verte nuevamente aquí por estos lares, Zulemita. Un abrazo para ti. Como siempre, para mi wayki, mi brother, gran comunicador también, Jaimito Osorio de Tamobamba. Hasta estos días, hasta el día, hasta 31 de diciembre, es nuestro consejero, ¿verdad? Jaimito, un abrazo para ti, hermano lindo, ¿ah? Para ti un abrazo, Jaimito. Por supuesto, Radio Televisión Marcansaya, desde Akira, ¿no? Un abrazo, amigos de Radio TV Marcansaya. Los invitamos el próximo domingo 12, también el día domingo 19 y en la final el domingo 26 a este gran evento, hermano. Acá no cobramos, ¿ah? Radio TV Marcansaya. Para mi hermano, en este caso, Rodolfito. Y efectivamente para todos nuestros hermanos que nos están viendo a través de las redes sociales, hermanos. Muchas gracias, amigos. Se ven las canas, sí se ven las canas, están bien las imágenes. Para mi hermano Javier Silva Arcega, que está mirando también, ¿ah? Está viendo también. Perfecto, estamos listos. Vamos con el tema de ensayo, calentamiento, ensayo chata, ¿ya? Ensayo chata, queja, kay takichaqa Hermenegilda, allinchu. Taki, allinchata, asuykunki, el micrófono está. ¿Ya? Ama, mejor asuykullanki, asuykullanki. Gracias, Guillermo ñuqa, kay calentamientota wakatakichata takisaq. Cosa. A la cuenta de tres, amigos. El aplauso previamente. Fuerte el aplauso. Vamos, amigos, en Cantos de Majerua. Adelante con el tema musical de calentamiento. Gracias. Muchísimas gracias, amigos. Atención, Encantos de Majerua. Gracias, gracias. Añechakukicho, wayqikuna, panaykuna. Muchísimas gracias por la presentación. Kaychaman asuyamuychis, ya. Micrófono chata, que reciban, ya, ya terminó su presentación. Por favor, el micrófono sí hay que recibir. Y kaychaman asuyamuychis, fotochata, fotochapa, fotochanchispa. ¿Uno más? Ah, verdad, verdad, verdad. Ay, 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 ay. Esa chicha, pe. Chay ajan, chay ajan, kashan que. Chay aja Tomás, wayqikuna traicionaron, ¿ah? Me ha traicionado esa chichita, hermano lindo. Amaña, apamonguicha, ajata, traigan cañazo. Ahora sí, es así caliente. Hoy no ganchan su masta taquesaco que hay. Solamente entrenamiento había sido hoy, Donato. ¿Ah? Solamente entrenamiento había sido este Faustino. Ahora sí entra el tema en concurso, mi querido amigos. Con Anja Susi, yallinakuyman, ¿ya? Yallinakuyman, haykun hakay taki. Sirkachama, mamá. Hermenegilda, cena chata, cena chata. Ojalá, micrófono, ay, cha, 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 piribanquichi, ¿ya? Jankunas, jaikunkunkichi. Perfecto, amigos. Con el previo aplauso de todo el público asistente, amigos, a este gran Llaqtanchispa Takinin, presentamos aquí a Encantos de Majerua de la comunidad de Jeuña, de nuestro distrito de Challhuahuacho. Adelante con el tema en concurso, adelante. Encantos de Majerua, de la comunidad de Jeuña, de este distrito de Challhuahuacho. Muchísimas gracias. Brillante la participación, amigos. Bueno, así están, amigos, cuando es la primera presentación. En verdad, han venido los delegados de las otras agrupaciones que les toca el próximo domingo y seguramente ellos están tomando nota, ¿no? Vamos a ver de qué manera se presentan también, amigos, pero estamos admirando esta labor y esta labor artística de nuestros hermanos. Wayqikuna, panaykuna, un abrazo a todos nuestros hermanos que nos están siguiendo a través de las redes sociales, sobre todo al Facebook de Radio Surfui. Un abrazo para todos ustedes. Un abrazo para mi hermano Ernesto Condori Escalante. Felicitaciones. Mis edades, dicen mis edades, pero no creo, bueno, que mis edades dice, pero no creo que están chiqueando sus documentos. No, sí estamos hoy, Ernesto. Para que veas, acá están todos los inscritos. Mi querido Ernesto, no hay nada que dudar. Aquí están efectivamente todos los documentos de los inscritos y efectivamente estamos aquí pues con todos los participantes. Vamos a ver quiénes más nos están chequeando a través de las redes sociales, amigos, para saludarlos y por supuesto invitarles para el próximo domingo. Deben estar aquí, amigos, atención, a partir de las 10 de la mañana arrancamos con este gran concurso. Entonces los invitamos, ¿ah? Para el próximo domingo los estamos invitando, amigos, para que puedan acercarse. Saludos a Robertito Carlos Guamaní. Él es de Antuyo, ¿ah? ¿Dónde se encuentra Roberto? Este señor a veces está aquí o luego está allá en Loreto, después pasa a Cajamarca, no sé, Maiconapich, por ejemplo, Robertito. También, oiga usted, don Homero, está aprendiendo un poco de la música cotabambina. Don Homero Recharte dice por aquí, también está mirando. Bueno, una serie de personas, amigos, que nos están checando. Muchísimas gracias, amigos. Mientras se van acercando los hermanos en esta oportunidad, la cuarta agrupación, Surfo y Huajanqui de Tambobamba, hacen su ingreso hacia el escenario principal, amigos. Un espacio totalmente abierto para que puedan entrar en concurso, amigos. Paikuna, Kashanko, Guayajikuna, Panaikuna, Rique, atención, nuestros hermanos Surfo y Huajanqui desde la localidad de Tambobamba, capital de nuestra provincia de Cotabambas. Adelante, amigos. Ellos también, o ellas también, amigos, atención, sumaq pachaykusqa, pukakama pananchiskunaqa, chaymanta yana pukachayuq qarikunaqa, llaqtamasikuna camisa cuadros como es de costumbre, amigos, y trayendo frutas que todavía en esta temporada tenemos pues en esa localidad de Tambobamba. Todavía hay, atención, todavía hay pues efectivamente las ricas tunas también, ¿ah? Kashanrami, guayajikuna. Así que vamos a ver que se ubiquen, por favor, que prueben los micrófonos rápidamente, amigos. Entonces, de esta manera, al público, vamos a ver dónde están aquellos señores por aquí. A ver, vamos a ver gente que también está disfrutando de este gran concurso de canto y música que, bueno, pues han venido a la feria y de paso, amigos, atención, presenciando este espectáculo, amigos, de estos adultos mayores. Atención, profesor Rolandito, ¿qué tal? ¿Todo bien, no? Sí, todo bien. Son los adultos. Muchas gracias por acompañarnos. Bueno, no queremos ver la calificación, pero ¿qué tal? ¿Todo está ajustadito o hay una diferencia? No, de todas maneras está ajustadito por la autenticidad, la originalidad, ¿no? El sacrificio, ¿no? A la edad que ellos tienen, ¿no? Y sobre todo vuestra paciencia de ver y calificar a nuestros grandes abuelos que efectivamente tienen el escenario de actualmente Llaqtanchis Patakini. Muchas gracias, profesor, por acompañarnos, ¿no? Sí, bueno, estamos, creo que cuando, bueno, nos convoquen, estamos para, ¿no?, prestar nuestro servicio. No solamente en caso de ellos, sino en cualquiera de, ¿no? En cualquiera de la presentación de los jóvenes, no importa, pero ahí estamos, ¿ah? Muchas gracias. Por supuesto. Felicitaciones a ustedes, señor Guillermo. Así es, amigos. ¿Ah? Claro, Jampa está aquí ya, pero tienes que prepararte, ¿ah? Pío Gallegos, al fin llegaste, hermano lindo. ¿Cómo está, profesor? Un gusto tenerte aquí en este escenario importante. ¿Cómo estás, Pío? Muy bien, gracias. A saludarte, señor Richard. Bueno, con esta actividad que están realizando, muy importante. Bueno, estamos De los antiguos están recopilando, pero no. Está bien, los felicito. Porque generalmente no les dan el espacio correspondiente a nuestros adultos mayores, ¿no? Sí, claro, no. Ya pasaron, dice. No, no, más bien nosotros estamos más fuertes, de que estamos más bien a revivir nuestro folclore, nuestras costumbres tradicionales, ¿ves? ¿Cómo no? Este no debe apagarse, no, debe más bien más florecer Aló. mucho más. Eso, muy bien, efectivamente. Muchas gracias, Pío. Muchas gracias. Docente chalhuawachino, efectivamente, personaje de la comunidad de Chuajeri. Así que, oye, me han reemplazado. Uyariwashan qhawariwashanku ni sillallapis kasqachu ashkiwanankupaq wiraqucha chayllaw nuqa felicitaysayki. Ay, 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 toma, suma, mamacita linda. Bien, amigos, nuestro hermano Condori Valenti también nos está viendo, no sé desde qué punto, un abrazo para ti. Y por supuesto los invitamos para el próximo. Suyachayki, mamá, suyachayki, ñuqan, suyachayki, suyachayki. Suyachayki, cha, ñuqañan, ñuqa nisqayki, ima horastan qallarinkichis chayta, ya? Ñuqa nisqayki. Suyayku, suyayku, ñuqa nisqaykis. Ya, mamacita, sumaqta uyarikunanpaq, tinyachayki allinta uyarikunanpaq kaychaman asuymunayki. Uyariwankichu? Asuykunayki. Chaychapi, cercachapi tocanayki, mana chayqa mana allintachu tocarunki, chayqa perderachinki pa grupoykita, ya? Chaychaman. Qampas mamacita linda microfoncha asuykunki, ñuqa asuykushani saynachata. Qampas mamá kay microfonuyki ima tinyachaykita asuykunki, ya? Wiraquchapas. Entonces, mamacita, sutiykiqa? Jacinta Huilca. Hayka watayuq? 70. 70 añitos, doña Jacinta. Mamá, Flor Marina Taypi Peralta. Hayka watayuq? 64. 64 años. Mamita linda, sutiykiqa? Ana Francisca Tito. Ana Francisca Tito. Hayka watayuq? 65. 65. Hermano lindo, muy buenos días, papá. Un gusto verte. ¿Cuál es tu nombre? Belisario Maní. ¿Cuántos años? 76. 76 añitos ya. Mira. ¿Más antes formaste parte de alguna agrupación? Todavía, no, no. Sí, sí. Es la primera vez estamos viniendo. Perfecto, hermano lindo. Así que así es, que hay una casa también. Por supuesto, tenemos que conocerlos. Hermano lindo, imaynallan, papá. Papá. ¿Sutiykiqa? Víctor Raúl. Víctor Raúl, Aya de la Torre. Víctor Raúl, ¿qué? Sí. Arrambide. Ah, Arrambide. Hayka watayuq. 72. 72, ah. Hermano, ¿qué tal, papá? ¿Cómo estás? Bien nomás. ¿Tu nombre? Oscar Daniel Escalante Wilca. Oscar Daniel Escalante Wilca. Hayka watayuq. 76, sí. 76 añitos. Muy bien, papá. ¿Ah? Muy bien. Muchas gracias, papá. Asuykunki microfonochaman, ya, la huitaykita, ya. Allí todavía, papá. Lindo. Ahora sí, entonces, hermanos, vamos a ver con el tema. Es la última agrupación y con esto ya concluimos. Pero vamos a ver entonces, amigos, el temita que haya ensayucha, ¿ya? Ensayucha. Entonces tienen ustedes 4 o 5 minutos de ensayo. Entonces, chaymanta, huknin, huknin takichata, haykunqa, kay llallinakuyman, ¿ya? Listo, entonces a la cuenta de tres, amigos, atención para todos mis hermanos que se encuentran, amigos, chequeándonos a través de las redes sociales. Le mandaba muchos saludos desde esta localidad de Chalhuabacho, Molino Pampa, es esta gran llanura, amigos, donde efectivamente domingo a domingo, cuando venimos, oh, rico se huele, amigos, atención, chanchito a la caja china, chaymanta kashan, challwa, challwa fritos, jariki, ah, challwa, ¿cómo es? Fritura de trucha. Jaspa. Ese es a la parrilla, será jaspa. Pero truchita, ¿no? Challwa jaspa, ya, listo, Ferdinand, hermano lindo. Chaymanta kashan caldo de gallina y mi mana. Vamos a ver. Wayqaykuna panaykuna, listo. Arrancamos a la cuenta de 3, 1, 2, 3. Churaymuychis. Bien, ahí está, amigos, el calentamiento, amigos, el ensayito de nuestros hermanos. Atención, nuestros hermanos, en este caso, amigos, del subgrupo Surfu y Huajanqui de Tambobamba. Con Ángel, eso sí. Y alguien y Taki. ¿Ya, mamá? ¿Listo, Chucashanchis? A ver, por favor. A ver, con el micrófono chata. Alfredito, por favor. Atento a este. Sí, vamos a ver, probando. A ver, mamacita. A ver, papá, prueba tu micrófono. Está bien, acá. Ay, mamá, Han. Hola, hola. Allanchu, menalla, llaqtamasikuna. Allanchu. Allá, mi mamacita linda, suegra. Salcedo, mamitam, kashani, Huiracocha. Amigo y Salcedo, cuñauni. Salcedo Suni. Claro, pues, acá Salcedo, amigo y cuñauni. Papá, listo. Gracias. ¿Se oye? Sí, listo. Papá, ahora, Han, ya. Kaychama, papá, yanjata. Ni Mana antachu uyarikunqa chayqa pierdechinki grupi. Gracias. Toque, toque, toque. No, no, ya no, ya no. Han, toque, prueba. Mana, solamente prueba esa ya. Ahora sí. Ya, listo. Ya, papá, ahora sí. Uyari, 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 uyari. Kaychama asuyunayki. Ahora sí, ¿ya? Entonces, listo, ya, listo, ya, listo ya. Ya. Atento, atento, ¿ya? Muy bien. Claro, hermano. Nosotros también llegaríamos a esta edad. Huiracocha, Fred, Jampas, macho, que oper panquichariki. Claro. En verdad, así es, pero y gracias, profesora Coyurquina, nos dice, efectivamente, darle un espacio, darle la oportunidad a nuestros hermanos, es muy bueno que efectivamente ellos recuerdan a esta edad, a pesar de que algunos ya tienen ya dificultades para oír, dificultades para hablar, dificultades para ver, pero cantan. Es el alma que efectivamente se expresa desde sus pueblos, desde los pueblos profundos, amigos. Y eso es lo que estamos haciendo aquí. Bien, ahora sí, amigos, atención, Guayajecheicuna, Panacheicuna, Surfu y Huajanqui desde Tambobamba. Entra en concurso este siguiente tema a la cuenta de 3. 1, 2, 3. Best. Sichu yachanqa chay pachaqa tuyashana. Sichu sabinqa chay pachaqa tuyashana. Sulimachatas qarayusaq tuyashchalay. Venenochatas qarayusaq tuyashchalay. Tuyashchalay. Tambubambay plazapiqa tuyashchalay. Palqarullay plazapiqa tuyashchalay. Qimachallanyas waqayushan tuyashchalay. Tinchachallanyas waqayushan tuyashchalay. Tuyashchalay. Urqapi marasirachay, qasapi chachaykumachay, maypitaq ñuqari waqachikurqayki, chaypitaq ñuqari llakichikurqayki, aswaysi mamayaqkurqayki, aswaysi wayuqkurqayki. Primero yanayta qhipa machushtuspa. Primero masayta ñapa machunqaspa. Chayllapas mana yuyaq. Chayllapas mana yuyaq. Hinaya waqashan ñispa niwashanki. Hinaya llakishan ñispa niwashanki. Yarqawan nispa niptiyki. Llakiwan nispa niptiyki. Achachachullanta tumayachirqayki. Sañachaq rurunta mikuyachirqayki. Chayllapas mana yuyaq. Chayllapas mana yuyaq. Hinaya waqashan nispa niwashanki. Hinaya llakishan nispa niwashanki. Ay, sarillaway, chutarillaway, parilla palchashchalay. Ay, sarillaway, chutarillaway, parilla palchashchalay. Kaylla sumaq pampachapi, parilla palchashchalay. Kaylla sumaq pampachapi, parilla palchashchalay. Parilla palchashchalay. Icha nuqachus aysarisayki parilla palchashchalay. Icha nuqachus chutarisayki parilla palchashchalay. Labraramanta cintachaywan parilla palchashchalay. Wik'uñamanta chalichaywan parilla palchashchalay. Parilla palchashchalay. Excelente la presentación, amigos de Surfo y Huajanqui desde Tambobamba, capital de nuestra provincia. El aplauso. Muchas gracias, mamacita. Ahora sí, Caichaman. Ahora sí, mamá, Caichaman, así Caichaman, Fotuchapaj. El abrazo, amigos, para todos nuestros hermanos que nos están siguiendo a través de del Facebook. Para Rosario Córdoba, Jonilla, un abrazo, saludos desde la ciudad de Lima. Gracias, Rosarito. También para mi hermano, don Silvestre Arredondo Alfaro. Saludos, muy buena transmisión, nos dice. Y para Brian, por supuesto, bravo a los adultos mayores de Tambobamba. Igualmente para mi hermano Miwaiki, ya está ya hablando quechua bien, ¿ah? Gonzalo Wirse. Saludos, Guillermo, ¿ah? Cierto, ñoqa Guillermo Guillermo como buen amigo, ¿no es cierto? Benedicto, siempre pe Guillermo ha sido, ¿no? Claro, pe, Benedicto, desde la comunidad de Casa. Un abrazo, Benedicto Guamaní. Para mi hermano Alejandro Rojas Bárcena, Surfui, dice Radio Surfui, en este caso Radio Surfui, promocionando a nuestros talentos de adultos mayores. Buena transmisión. Señor, no, yo soy Guillermucha. Vamos a ver, gracias Alejandro, para mi hermano Alejandro Rojas Bárcena. Igualmente, igualmente para Néstor Anjo Ucharu. Buena transmisión. Y así para todos nuestros hermanos. Radio, Televisión, Marcansaya. Una vez más, un saludo afectuoso para ustedes. Tenemos que hacer Radio, Televisión, Marcansaya. Tenemos que entrar en la cadena radial de la amistad y hacer una sola transmisión a nuestra provincia. Gracias, hermanos. El aplauso. Ahora sí, Guayajecuna, Panaicuna. Vamos a ver, amigos, mientras el jurado, en este caso, delibera. Atención, atención, Guayajecuna, Panaicuna. Hernancito, por favor. Bueno, desde acá un saludo para Henry Borda, nuestro productor técnico, que a través, que gracias a él, gracias a Henry Borda, podemos estar en las redes sociales. Gracias, Henrycito. Aunque no estás aquí, pero efectivamente haces una gran labor para que a través de las redes sociales nos estén viendo desde distintos puntos del país y del mundo también. Gracias a ti, amigos. Guayajecuna, Panaicuna, con Ángel, eso sí. Hernán, nos sacamos una foto entre todas las agrupaciones, ¿sí? Entonces, atención, delegados de las 4 agrupaciones, por favor, pasemos aquí para sacar una foto en conjunto, ¿ya? Todos. Primero, patrón San Guillermo, por favor, pasen. Con ustedes nos falta una fotito aquí. Señor, a ver, agrupación San Guillermo, ¿me escuchan? Por favor, pasen mucho que ahí llaman. A ver, amigos de patrón San Guillermo, por favor. Ya, bueno, todos, después todos juntos nos sacamos una fotito, ¿sí? Primero a patrón San Guillermo, pasemos, pasemos, aprovechamos, ¿ya? Y luego ya entre todos, Llapayanchis, Cusca, Orjayucoso, atención, mis hermanos de Manjerua, mis hermanos de Campanachayo, mis hermanos de Surfo y Huajanqui también, ¿ya? Primero con patrón San Guillermo, una fotito aquí nos sacamos. A ver, mi hermano fotógrafo, por favor, saquemos una fotito ahí. Y así es, amigos, Llaqtamasicuna, mientras el jurado delibera en estos momentos, Maichaman se jai con que dice, está quinzante en jurado con ahí, ¿qué? Así que Guayajechay, Panachay, Llaqtamasicuna, Kaimi, Kashan, Llaqtantispa, Taquín en 2026, el cantar de nuestros pueblos, edición adultos mayores. Difícilmente, amigos, Marco Antonio Cabrera, hermano lindo, gracias por haber transmitido también, entiendo que has estado transmitiendo, gracias mi hermano, don Marco Antonio, desde Choajere. Ahí saludo, Marco Antonio, por favor, el saludo Marco Antonio Cabrera, otro también, efectivamente, gran choajereño y criador, no, cuidador de las vicuñas, ¿ah? Gracias, un gran escenario, en verdad, algo singular con los adultos, es Marco Antonio. Bueno, Guillermito, buenas tardes, ¿no? Cecita, un gusto saludarte. Bueno, en primer lugar, saludar y también felicitar a la Radio Surfui, que hacen lo posible que nuestros hermanos de adulto mayor participen en este tipo de concursos. Bueno, es un grato verlos a nuestros hermanos cantar sus cánticos antiguos. Eso es lo que se ve. Y la vestimenta más que todo, ese ojo poncho, mira, ya no se ve. Y esto está perdiéndose en nuestro distrito y en la provincia, no solamente en la provincia, a nivel regional está perdiéndose nuestra costumbre, nuestras tradiciones, nuestra vestimenta. Qué bonito, y seguimos felicitando a Radio Surfo, que hace lo posible para que nuestros hermanos y de adulto mayor difundan y disfruten el escenario. Y eso es lo que se quiere ver. Muchas gracias, felicitaciones, hermanos. Y bueno, domingo estaremos de vuelta en esta bonita transmisión. Gracias, Marco Antonio. El domingo, amigos, ¿ah? El domingo 12 es la segunda fecha aquí, en este mismo escenario, a campo abierto, amigos. Gracias, Marco Antonio. Luego, el domingo 19 también, la tercera fecha eliminatoria. Sapanka 15 domingokunapi llaqtamasikuna huk llallinqa mayqin llapanta. Chay llalliqtaq haykunqa domingo 26 taña kutiamunqa riki. Así que, amigos, vamos a ver. Ahora sí, invitamos a todas las agrupaciones. Juntanaykusun chullalla. Llaqta llaqtamasikuna kashan, llaqtamasipura kashanchis riki. Atención, mi querido, en este caso, a ver, Gatucito, sonido Gatuso, amigos, aquí presente también. Entonces, asuykusun llapanchis, a ver, wayqikuna, llaqtapuran kashanchisqa. Pasa a este ladito, arranque, mamacita linda. Sí. A ver, warmichakuna, mezclasqacha kasun, ¿ya? Vamos a estar mezcladitos, no importa, eso es muy bueno. Warmichakuna ñawpaqpi sayna tiyasqacha. Ahora sí, mamá. Warmichakuna tiyasqacha kankichis, qharichakunata qhipapi, ¿ya? Hay que, allí, ya, tiyakusun, tiyakusun, warmichakuna. Así es, amigos. Saynan Cotabamba suyunchispiqa, sumaqta, warmipura, qharipura, hermanasqa kashanchis, kashanchis riki, chulla llaqtalla. Chayqa wayqikuna chaypi kashan Coyllurqui, chaymanta kashan Mara, chaymanta kashan Challhuahuacho y Tambobamba kunan puncho. El próximo domingo, amigos, atención, anunciamos la presentación del próximo domingo. Próximo domingo anunciamos, señores, atención delegados. Próximo domingo 12, atención el día 12, domingo 12, aquí en el mismo sitio, en el mismo escenario, estarán los amantes de Chuajere, desde Challhuahuacho, amigos, atención. Igualmente los elegantes de Huancajrumi, desde Akira. También estará presente Voces de mi Tierra Trapiche, desde Progreso Grau. Igualmente los cotaneros, desde el distrito de Cotabambas, van a estar el próximo domingo. Los invitamos ya, amigos, aquí en este mismo escenario. Saynachata wayqikuna panaykuna llapanchis tupayanakuspa, fotochapipas rikhurisun llaqtamasikuna. No olviden, amigos, que efectivamente este gran concurso, este gran encuentro artístico cultural, la música y el canto tradicional constituyen pues una de las expresiones más auténticas de la identidad cultural de los pueblos andinos. Así es, amigos, a través de las canciones, melodías e instrumentos. Ama coyonquicho, ama coyonquicho. Celular, pa, celular, pa. Ay, tiyakuich, tiyakuich, mamá. Tiyakuich, amara, amara, amara. Chay chapi, chay chapi. Ahora sí, seina tiyasqacha. Los que tienen celulares también pueden sacar a fotitos, amigos, ¿ah? Aprovechen los que tienen celulares. Así que, a Chayapi, Chayapi, como les venía diciendo, amigos, a través de estas canciones, a través de estos lindos instrumentos, a través de las melodías, todos ellos ancestrales, se transmiten, pues, amigos, de generación en generación, nuestras costumbres, nuestros conocimientos, nuestros valores, nuestras experiencias y formas de vida también, que forman parte del patrimonio cultural de nuestras comunidades. Chayta nispa wayqikuna panaykuna kay Cotabamba suyunchiskuna uchuy suyunchiskuna hinallataq Progreso suyu uchuy suyucha waq Grau suyupi tupaynakununchis tupaykunakunchis chay kay música tradicional nisqapi riki. Así que, amigos, todas estas festividades, actividades comunales, espacios de encuentro social forman parte de nuestra identidad cultural, forman parte de lo que somos nosotros, de nuestras vidas, amigos. Bien, muchísimas gracias. A ver, llapallan tawantin kashanki riki conjuntukuna, delegadukuna kaypi qhipachunku, wakinta wayqikuna, a ver, tomen asiento, por favor, y delegados quedan ya, de los 4, por favor. ¿Dónde se encuentra Arnaldo Silva, por favor? Arnaldo, ayúdanos, por favor, a distribuir un pequeño refrigerio para todos los integrantes, para 6 integrantes de cada agrupación. Arnaldito, ¿dónde te encuentras? Si podrías acercarte, por favor. Y también, no sé cuál de nosotros nos puede apoyar en el carro, tenemos algunos presentes para los integrantes. Por favor, gracias, G. Hernán, Hernán Zulca, para poder traer, los presentes también para nuestros hermanos. Chayqa llaqtamasikuna, chayraq kunallan hamunqa llaqtamasiki, ya van a venir, amigos, los jurados, ya con los resultados, con las calificaciones correspondientes para saber quién clasifica de hoy día, amigos, atención, domingo 5 de julio del 2024, quién clasifica para la gran final. Ama phiñakunkischu llaqtamasikuna, no vale renegar, amigos, porque efectivamente, efectivamente, amigos, nuestros jurados, todos ellos son profesionales, efectivamente, conocen de la música cotabambina, conocen de todo. Entonces, vamos a conocer por qué estás aislado tú, Faustino. Vamos a ver, a ver, vamos a ver por aquí, vamos a ver, seguimos enfocando. Ahora sí, amigos, Jaimito Farfán, ¿cómo estás, hermano? ¿Qué haces ahí tú con el Aduchat Pipe? Qué lindo, amigos, atención, que hay Pincashanco, Guayaquil, Panaicuna, representantes de Tambobamba, de nuestra capital provincial. También se encuentra nuestro hermano Chalhuahuachino Faustino, también se encuentra Mara y se encuentra en este caso, pues, de Coyllurqui, patrón San Guillermo Nesja. Así que el próximo domingo, como ya les hemos dicho, amigos, estarán presentes. Atención, quienes van a estar presentes tienen que estar alistándose. Van a estar, amigos, los amantes de Choajere. Estos son de Chalhuahuacho, amigos. ¿Ah? Otro también, los elegantes de Huancajrumi, desde Akira. Viene también Voces de mi Tierra, Trapiche, desde el distrito de Progreso, provincia de Grau. Y vienen los cotaneros, cotabambinos, distrito de Cotabambas, Jarumanta, Paigonaps, Jamonjaco, Ayajaicuna, Panaigona. Así que ya vamos a ver, estamos esperando al jurado, por favor. Sí, vamos a ver entonces, cosa, cosa con Anja. Bueno, una gran oportunidad, en verdad, para nuestros adultos mayores, hermano lindo, donde ustedes han podido tener un escenario. No es común que les convoque a ustedes, las autoridades, se han olvidado nuestras autoridades de nuestros adultos mayores, mi hermano. Noqayku kayku mayor de edad ya y waqachimaqtinku Radio Sur comunicamuwanku chay noqaykupas presentakamuyku llaqtaykumanta antes costumbrita aparikuspayku noqaykupas, gracias. Cosa, papá. Surfo y Huajanqui desde Tambobamba. Vamos hasta la perla de la Purímac. Kashan Coyllurqui llaqtariki harumanta qamkunaspas hamunkichis. Ari, señor Guillermo, noqayku chayarimurayku kay Chalhuahuacho, distrito Chalhuahuachoman. Siempre que hay radio Surfo y waqachiwaqtinku, mensajeta churayamaqtinku chayarimuyku. Ojo con este conjunto San Guillermo nisqa sutiyuq, Calvarios orqoq sikinmanta. Ari, gracias. Señor Guillermo, chayllata rimariuni. Gracias, papá, muchísimas gracias. Y por supuesto también Mara, de esa linda tierra de Chacamachay que está surgiendo, pues efectivamente ahora también viene desde ahí, amigos. Don Eustaquio Guayani es uno de los personajes que efectivamente cuida escrupulosamente nuestras costumbres, nuestros cantos, nuestras tradiciones, nuestras ropas típicas, amigos. Don Eustaquio. Señor Guillermo, Amari Pisima, señor Huiracocha Guillermo. Bueno, noqa, verdaderamente, el grupo Campanacheo, Emaena Pichín, Noqayku Churayku, Iglesia Qaqapi, fundacora ñawpaq campana, abueluyku formara chaymi chay campanata churayku sutiykuta papá lindo. Noqayku ahora, verdaderamente, comunidad Chacamachaymanta, hamuyku, Distrito Mara, Pesacasa, Huacoy, toda comunidad alichiyku, más que nada, Distrito Maraykuta alichiyku kay noqayku takiyniykuwan, ñawpaq usuykuta, ñawpaq abueluyku yachachiwasqankuta. Chayllata noqa rimariyman, papá lindo, gracias, Huiracocha Guillermo. Verdaderamente, waqachiwanku, noqayku alegriakunaykupaq, hatunman, uchuyman, irqiman, hukta, hukta chaypa yacharchinaykupaq. Chaylla, papá lindo. Cosa, Huiracocha Eustaquio. ¿Cuántos años, Eustaquio? Tengo 77 años. 7, 7, amigos. Mi hermano es un gran personaje, amigos, que en Radio Surfui nos ha enseñado muchas cosas de los cuentos, mitos, leyendas e historias a través de este programa, Cuentos Mitos, durante muchos años. Don Faustino Cruz, un personaje que le gusta efectivamente narrar, contar de lo que efectivamente antiguamente y ahora también tenemos como costumbre. ¿Cómo estás, Faustino, desde la comunidad de Jeuña? Sí, Guillermo, desde la comunidad de Jeuña, ñuqayku hamushayku kay llaqtanchik takiyninwan adulto mayor llapan distrito Chalhuachumanta representamushayku, wayqiy Guillermo. Agradecemos bastante kay Radio Surfuypi trabajaqkunata, llapa kay domingo feriapi wayqi panakunapas saludayakuni, además familiakunatapas uyarimushawanchis kuna instante que Radio Surfuy supay sintonizana kan, supay imaymanapaq invitada wanchis chay saludayakuni llapanta kay 33 comunidades kay Chalchuns llaqtamanta. Apu Maqirwaq sutinpi un saludo hatun, un saludo qankunapaq, Radio Surfuypaq, llapan uyariqkunapaq, wayqipanaykuna. Gracias y muchas gracias. Gracias, Faustino. Así, amigos, estamos pasando en estos momentos a nuestros hermanos. Gracias a ustedes, a cada uno de los que en estos momentos nos están viendo a través de las redes sociales. Por favor, vamos a ver, agradecer a cada uno de ustedes que nos están viendo desde muy lejos. Estas son las costumbres. Esta es la vivencia de un pueblo bastante arraigado desde tiempos antiguos. Aquí precisamente estamos ya bastante tiempo. Gracias, doña Chela. Ahí, doña Chela Segovia, siempre una oyente más de Radio Surfo y a través de la página de Facebook también. Don Salvatore Cavalier, saludos desde Arequipa, desde la Ciudad Blanca, amigos. Igualmente a José Huanca, saludos desde Oruro, Bolivia. A la gente linda de Challhuahuacho, es José Huanca, atención desde Oruro, esa linda tierra también minera, por supuesto. A Betito Quispe, a Betito Quispe, amigos, muy interesante, saludos desde nuestro querido pueblo Chacamachay. Gracias, Betito. El próximo domingo queremos verte aquí, Betito, ¿ya? Nuestro amigo Bambino Bambinito, FC. Oiga, no había audio en algún momento, ¿ah? De todas maneras, estamos tratando de superar. Bueno, Sarita Guayani, un gran, gran gusto, mamita. Saludos, es un orgullo que la tradición de nuestros ancestros se siga practicando por nuestros abuelitos. Muchas bendiciones. Nuestra música sigue aún en sus prácticas. Felicidades a Radio Surfui por recordarse de los adultos mayores. Gracias a todos aquellos que nos están siguiendo, amigos. Y ya viene el jurado calificador, amigos, con todo el resultado, amigos. En estos momentos ya deben estar debatiendo, deben estar, amigos, en estos momentos viendo, efectivamente, sumando los puntajes y para poder ya proclamar al ganador de esta primera fecha del concurso Llaqtanchispa Takiynin 2026, edición, amigos, edición adultos mayores. Bueno, nos hubiese gustado, por favor, que se hubiesen apersonado nuestros jurados que están, está por ahí Ferdinand, por favor, ya se fueron. Bien, amigos, ahora sí, es hora de cantar a los ganadores. Momentito, por favor, si esto podría... Bien, clasificados. Clasificado, amigos, clasificado para el domingo 26, la gran final de Llaqtanchispa Takiynin, edición adultos, amigos. Atención, vamos a ver, vamos a ir de puntaje de menos a más, ¿ya? Vamos a ir con el puntaje de menos a más, amigos, atención. Cuarto lugar con 67 puntos. Atención, cuarto lugar con 67 puntos, San Guillermo de Coyllurqui. Cuarto lugar, amigos. Vamos con el tercer lugar en estos momentos. Atención, tercer lugar con 75 puntos. Campanachayo de Mara. Tercer lugar, amigos. Atención, con 75 puntos. Cuarto, tercer lugar, amigos. Atención. Tercer lugar con 77 puntos. Y seguramente el campeón ya tiene que escuchar, amigos. Atención. Con 77 puntos, tercer lugar. Tercer lugar, señor. Ya hablé ya, este segundo lugar. Tercer lugar con 77 puntos. Encantos de Majerua. Así que amigos, ya saben amigos, el ganador entonces con 85 puntos de un total de 100. 85 puntos de un total de 100 es nada menos Surfo y Huajanqui de la localidad de Tambobamba. Felicitaciones a nuestros hermanos desde el distrito de Tambobamba, capital de nuestra provincia de Cotabambas. Entonces, amigos, de esta manera hemos podido llevar a cabo la transmisión y hemos realizado esta primera fecha, amigos. Muchísimas gracias a todos nuestros oyentes a través de la radio 810 amplitud modulada y por supuesto de la frecuencia modulada tanto en Tambobamba con el 97.5, aquí en Chalhuahuacho y en otros también 102.7. Estamos también a través de Radio Guaira en Coyurqui, Radio Poder Chasqui en Cotabambas y así sucesivamente, amigos. Nos despedimos hasta el próximo domingo, domingo 12 de julio de 2026. Nos vemos amigos, muchísimas gracias y hasta el próximo domingo. Adiós amigos, muchísimas gracias.